Cyril Ramaphosa and multiple ID numbers. That is what came out of the Madlanga Commission yesterday. So, allegedly, there were documents sent by Kat Matlala to Major General Lisicha Sinona as described in testimony at the Madlanga Commission. And one of these documents was called the Memo-Based Traces, April 2020, which included information relating to multiple identity numbers belonging to Cyril Ramaphosa. So basically, what is being alleged is that Cyril has multiple bank accounts, multiple ID numbers, and to these multiple ID numbers are bank accounts, SARS records, and legal records linked to them. And then there was there was included in it a strictly confidential memo containing sensitive instructions and recommendations, which are recommendations for the destruction of company records for 2 companies and SARS, SA Revenue Service, and computer mainframe file encapsulating the above-mentioned sensitive information to close the bank account linked to the identity documents, except the common identity number. So this document also contained instructions to delete all these extra ID numbers and all the bank records and SARS records and legal records linked to it, right? So basically, the memo had content about Cyril having multiple identity numbers and instructions to removing or destroying those records and closing those bank accounts at a mainframe level. What could this mean? This could be Kat Matlala instructing or advising Major General Sinona to remove all these records of multiple ID numbers and the linked bank accounts and the linked SARS and legal records. Could be that it was an instruction to destroy it. Or it could be that Kat found this document somewhere else and was showing Sinona that, hey, look, snitch, snitch, look what I have. Or it could also be Matlala showing Sinona that I have access to stuff you cannot imagine having access to, even when you are head of the Hawks. I don't know whether he's head of the Hawks, but I know he's a big deal in Hawks. So yeah, this is all alleged. We don't know whether this document is true. We don't know whether these ID numbers are even valid. We don't know. What we know is that in that discussion, these ID numbers came up and they suggest that allegedly Cyril has multiple ID numbers. Funny. I feel like we didn't get much from Umchunu today. Like, we didn't get much, man, because it was half a day, obviously, at the commission, and evidence leader uqale waphinda into zayizolo before bekanti ongena kwinto zanamhlanje yabo. So I think into ebalulekileyo and noyisherisha nani from today's proceedings, or whatever they call it, is the fact that Minister ubuziwe ke ngokubana Minister siyayikuva ba uthi wena uyibhalile iletter and ubune-right yokuyibhala iletter kwathini yonke le nto uyithethayo uba organizational structure kwathini uyayithetha le nto uthi wena ubunalo igunya loba ungayibhala la letter and uthi unazo izizathu zoba ubhale la letter kwathini. So basically enye yezizathu zakhe is the fact that i-PKTT yafonywa ngupresident, and then I think kwathiwa maba-operate until 2022. After 2022, nobody came back and did anything on them, like renewed anything or whatever. So it was obviously not supposed to operate and all of that. And uthi nento ze-budget kwathini uyithethile ke into engaka uminister Bantas. Uminister uthi xa umbuza le aphendule caba into yabo kulaa crew yabo, xa umuntu umbuza le aphendule into engaka. So uminister ke uphendula into eninzi ke, but ke kuloo nto ininzi ayiphendulayo kungabikho answer, uyava. But oyena mbuzo ubalulekileyo ke ngoku ubuziwe uminister phaa kwathiwa minister siyakuva uyathetha uyatyatyadula uthini le nto uyithethayo uthi kwathini PKTT, but minister uthini ngale yoba upresident ebeyazi uba i-PKTT iyachithwa. Wathi uminister ndisibhalile istatement iyatsho phaa esitatementini uba the president was briefed. Hayi bo.
Minister, when did you brief the president? When did you meet the president? Minister, I met the president after, I think it was February or March. It was January or February, and yes, but after the disbandment letter. Go to a minister. Because kaloku uminister minister bazamfraya xa bembuza imibuzo because uminister ubuzwa umbuzo woba did you inform the president that this is what you are planning to do? Uthi yena i-president uyibriefile and i-president agreed. But u-president umbriefe after seyibhalile letter. But kaloku ise-evidence lead sisazawulinda ke ngoku izintsha segame zimbuza imibuzo ezipha i-honorable members. I-honorable members kazimbuza imibuzo lo minister because what do you mean you are playing with us? Yabo? Athi ke ngoku uminister into nokubana kuthiwa minister kaloku wena wacelwa ngumkhwanazi wathi ucela ukuluma indlebe nikhe nithethe because une-issues afuna ukuzi-athenda ezimayelana nesipoliso kwabe kufundwa ke ngoku la WhatsApp message ka-General Mkhwanazi ke ngoku wabe esithi uminister ndayifumana lo message and ke ngoku ndayifumana and ndiyavuma bandim lo uresponde kulo message kwathini kuthiwa ke ngoku minister what did you do about it because uyatsho uba imessage wayifumana but wenza ntoni ngaloo nto uthi ke nakuminister ndayibona le message ingathi nanto off kwathiwa hayibo minister yintoni into off wathi le message kaMkhwanazi ithi bana maku-invayithwe uMkhwanazi ku-invayithwe uMasemula ku-invayithwe uSibiya ku-invayithwe uBrown Mkhotsi ku-invayithwe uKhumalo le aba bantu babaliweyo kuleyo. So basically guys, if aniyazi la message uGeneral Mkhwanazi ucele uthatha neminister because uthi kukho into ezininzi ezi-affecta indlela asebenza ngayo nefamily yakhe. So uye wacela ke ngoku minister ngicela udibana nawe ke sikwazi uthetha ngezi zinto and if possible usete up i-meeting between aba bantu endigqibo babala. Usete up i-meeting minister into engakwazi na uba ungayenza naleyo wathi uminister ndizawubuyela kuwe zange ke uminister abuyele kuMkhwanazi. So ke ngoku kuquestionwa loo nto ba minister kwakutheni ke ngoku uzungabuyeli kuMkhwanazi uthi uminister yena i-reason yakhe yoba ngabuyeli kuMkhwanazi is the fact that aba bantu ababalayo apha akayiboni i-reason yoba angabize i-meeting nabo. Yabo abe zuma straight into uBrown ke ngoku esithi uBrown akakho nasesipoliseni why kuzawufuneka uBrown sibe ne-meeting naye engekho sesipoliseni. So ithi evidence leader but minister kaloku uyakwazi nje ba ukhuphe uBrown okanye ureply kuMkhwanazi uthi Mkhwanazi andizukwazi uyenza le meeting uthi mandiyenze but to try and address as issues uziraisileyo sizaba ne-meeting mna nawe nobani yava but instead wena ujumpa uyobhala ileta uyayisayina and ileta ithi might disband with immediate effect right now and when you are saying bana immediately doesn't mean what we know. Yava une-dictionary yakho wena wedwa ne-crew yakho yava hayi ke nyani ke ibe yiloo nto ke uminister abe etshona evela guys because uminister akafuna uphendula umbuzo basically kule nto yobana why engayibizanga i-meeting between yena noMkhwanazi uthe i-reason yoba ayibe kanti akabizi i-meeting between yena noMkhwanazi is the fact that uBrown ebengayiboni i-meeting angayibiza ibe noBrown phakathi especially with senior members of the police. Okay minister fair wathi ke ngoku minister ke ngoku wazothetha enye into wathi yena ndingicaphukisayo ngalo Mkhwanazi wenu is the fact that unento yocimba fancy ba ulapha unento yocimba fancy ba ulapha uMkhwanazi because ngoku ebenazo nento and-threatenishayo iindawo ezini-threatenishayo mna kuthiwa hayibo minister ibe ku-threatenisha phi uthi ebendithreatenisha kuNkabinde was-chief of staff uthi ebendithreatenisha kuNkabinde every 2 seconds ufonela uNkabinde uyandithreatenisha hayibo ndothukeleyo ndithi kuMkhwanazi apha ecankonko ndithi wena kuthiwa uthreatenisha abantu wena hey wathi hayi andithreatenisha ngamntu ndathi ndisamameleleyo wathi uminister kukho i-recording ndathi hayi ke ndathi naziya kuthiwa kukho i-recording and i-recording izawudlalwa ndathi yo hey ndanyusa ivolume yokane ndibendipha hey ndavula indlebe bandase ndive kakuhle le nto ebandase
kuthiwa kwi-recording uSibiya uyathetha ke ngoku, sorry, uNkabinde chief of staff uthetha noMkhwanazi. So basically uMkhwanazi is saying mana i-minister kungaske address fast as izinto because there's a lot happening. And ke ngoku ulomntana uminister kuzawuhlokoloza amapolisa ngendlela ekanje mekayazi uba amapolisa nayo azafuna iindlela zozulwela, and ke ngoku uhlokolaza abantu abakwi-crime intelligence and ke ngoku bazambida, yava. So ihambe ke le conversation and buyiva i-conversation le bayi-trap because uNkabinde nemane sithi yazi laa nto athethe lo but into esiyivileyo guys phaa kulaa recording nani, I think it's all over TikTok now because mna bendiphaa but like into esiyivileyo nje is the same thing that Mkhwanazi ebeyithetha, but basically ufuna ukumitha ne-minister because he wants to address a couple of things, yava. Hayi fine, yaba kanti asivanga ke ngoku le party yoba uminister athi uyathreatenishwa, yava. So kuyabuzwa ke uyabujikela uminister very fast lento kodwa uMkhwanazi beyazi uba uyamrekhoda. uMkhwanazi beyazi uba uyamrekhoda, wathi minister hayi ebangayazi kwathini kodwa indlela eniqhuba ngayo phaa e-ofisini leyo ba wena indlela osebenza ngayo leyo ba uhamba urekhoda abantu bengayazi baba yarekhoda, and i-purpose yoba ube kanti uyamrekhoda uMkhwanazi ubumrekhoda lantoni. Ndithi guys yajika apha into yavele yathi uyayazi 10 cents xa udlala uspin nani kodwa ubumrekhodela ntoni uMkhwanazi engayazi ibe yintoni ireason yobumrekhoda athi bendimrekhodela because of ebendithreatenisha kwathini kodwa instead yokuba wena uhambe uyoheva le meeting befanele ube uyayiheva noMkhwanazi, wena udecide uba mawumrekhode because he's threatening you, kodwa hayi minister thethe enye into. Kodwa minister thethe enye into, so ke iphele ke ngoku esithi uJulius Malema minister usincede mntase ngoLwesibini because sizawubuyela lapha ngoLwesibini, usincede mntase ngoLwesibini siyayifuna le part uthi uMkhwanazi ebekuthreatenisha kuyo because asiyivanga namhlanje and i-recording idlalwe yonke. Kodwa usincede mntase uze nala part sikhe sive nathi ezi threats uthetha ngazo, so sikulo manyundululi ke bantasi kulo new. Hello Mzansi, welcome to Umgosi waseMzansi. Akacithi kokusigila uRamaphosa. Bantu bathukile ngemva kokuthi beve ukuthi uCyril Ramaphosa una 3 ma-ID number. And people are saying ukuthi hayibo uba nanjani umuntu ma-ID number la 3. ID number yokuqala ithi Cyril Ramaphosa wa 32. ID number yesi-2 it's Cyril Ramaphosa 1952, and then the second ID number again it's 1952 nayo, but ma ID number khona ahlukile, but onke siyabona ukuthi Cyril Matamela Ramaphosa. Lokushe abantu abaningi bashaqile ukuthi hayibo yabona lesi sigulu umgulu kudu njena wepresident isigebe ngiqobo, and siyathi ukuthi makathi mabathi bantu aphendule because there's a time la abantu ofuna impendulo ngema ID number like 3. I'm sure uthi akade lo lefanana la ngiyathi because everything labahlezi bambuta yona Ramaphosa uhlezi athena akade, he's not away, ayikho into lefana naleyo, uhlezi aphika uyophika ngisho nento labasibekele yona phambi kwebusobezi ukuthi nawo ama-ID number Ramaphosa akhe nje onke oyi-3 akhe wasebenzisa ngetindlela letihlukile, lenye uyisebenzisa ngala lenye uyisebenzisa ngalana, and he was exposed ke for having 3 identity numbers. So please do comment what you think below down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. So goodbye.